Bueno, para iniciar el desarmado de esta máquina, vean cómo lo vamos a hacer. Vamos a quitar lo que viene siendo la perilla y vamos a quitar este tornillo que tiene aquí. Este tipo de máquina no lo vamos a desarmar por la parte de atrás. Este es completamente diferente. Esta se desarma de esta manera. Quitamos el tornillo de aquí para poder quitar lo que viene siendo la tarjeta electrónica. Listo. Es un tornillo bastante largo, no lo vayan a perder. Entonces ahora quitamos la tarjeta electrónica y empezamos a desconectar los que vienen siendo los conectores. Vamos a desconectar este. Vamos a desconectar este y este. Y este también de una vez, ¿ok? Esto lo hubiéramos podido desconectar de acá, pero bueno, los conectamos así, toda la tarjeta, y la hacemos a un lado. Ahora vamos a quitar lo que viene siendo estos dos tornillos en forma de... están planos. Listo. Y jalamos lo que viene siendo la lámina hacia afuera. Y la jalamos. Si se fijaron ustedes, en la parte de atrás no quitamos ningún tornillo, ¿ok? La parte de atrás la dejamos intacta como debe de ser. Esta se desarma diferente. Ahora vamos a quitar lo que viene siendo dos tornillos en la parte de abajo. Pueden quitar primero los de arriba o los de abajo, como sea. Tiene dos tornillos en la parte de abajo. Ya previamente yo los quité. Llevo un tornillo allí y otro tornillo allá. Ok, quitamos esos dos y vamos a proceder a quitar lo que viene siendo esta placa de aquí. Vamos a quitar, vamos a ver cuál nos está estorbando. Vamos a mirar si podemos sacar la placa sin necesidad de quitar esta parte de aquí. Vamos a quitar 1, 2, 3 y 4. Estos no los vamos a tocar dependiendo de lo que veamos ahorita, ok. Ya quitamos los tornillos de abajo, vamos a ver qué pasó. Ok, se siente que va a salir toda la parte. Entonces quitamos 1, 2, 3, 4. Hay que poner mucho cuidado que no se caigan. 4 tornillos. Y ahora sí jalamos hacia abajo. De este lado de la mano izquierda lleva lo que viene siendo el switch de la puerta. Hay que tener mucho cuidado. Vamos a ver cuáles cables son. Son estos dos cables. Estos dos conectores, perdón. Estos los hubiéramos desconectado al principio también, ¿ok? Y hacemos lo que viene siendo la tapadera a un lado. ¿Se fijaron cómo se desarma esta máquina? Bien fácil. Pero aquí tenemos el problema principal. El problema principal de esta máquina es que se rompió todo lo que viene siendo el soporte donde cae el motor y empieza a dar vueltas. Completamente se rompió, se desapareció. Y esto pues ya tiene un corte bastante amplio. Vean, tiene más o menos un dedo de ancho lo que viene siendo el corte hacia abajo. Esto ya no sirve. Esto se quita así solamente. Vamos a ver. Esta parte por eso se cayó el tambor, porque estaba muy fea. Entonces ya vieron cómo la quitamos. Solamente va metida ahí. Hacemos un lado esta pieza para seguir desarmando. Entonces, para quitar lo que viene siendo la banda, vámonos por la parte de abajo. Si quieren sacar el tambor, para quitar el tambor, sí vamos a tener que quitar esta placa de aquí. Esta placa la tenemos que quitar para poder tener acceso a lo que viene siendo el tambor, ¿ok? Quitamos estos dos tornillos y estos también, para poder sacar todo lo que viene siendo esa placa de metal. Pero eso es súper fácil. Vámonos por la banda. A ver dónde está la banda. Ahí la tenemos. Solamente jalan el tensionador hacia lo que viene siendo la izquierda, perdón, la derecha. Presionan el tensionador hacia la derecha y ahorita ponen la banda. Ahorita lo voy a enseñar porque no la puedo enseñar por aquí porque está un poco complicado. Entonces quitamos esta parte, vamos a ver. Vamos a quitar esta placa para poder sacar el tambor completo. Y procedemos a jalar el tambor, pues ya previamente que desarmamos todo, ¿verdad? Ahí está. Vamos a revisarla a ver cómo está por dentro la máquina esta. Para instalarla, pues es el mismo procedimiento, así como la quitamos. Primero ponemos el tambor para adentro, ponemos lo que viene siendo la banda. La banda va en esta posición así. Se jala para ponerla, se jala hacia la derecha y debe de ir más o menos así, vean. Debe de quedar más o menos así. Así, ¿ok? Más o menos así.
Entonces todo se ve bien, no se mira que otra parte esté rota, especialmente de allá de adentro se mira todo bien. Aquí está lo que viene siendo el hoyo que tenía la máquina, que tiene la máquina más bien. Vean cómo se desgastó todo lo que viene siendo la lámina. Esta es rebaba solamente del mismo metal. Y vamos a proceder a ver si podemos conseguir la parte para repararla. Pero de esta manera, amigos, nosotros lo que viene siendo desarmamos la máquina para reparación. Y bien sencillo, para poner lo que viene siendo la tapera de arriba, pues es bien fácil, solamente se pone de regreso, así como lo hicimos. Ya que quitamos todas las piezas, una cosa que se me pasó, amigos, que no tomé en cuenta, es de que este tipo de máquina usa lo que viene siendo agua. Vamos a verlo por la parte de atrás. Esta tiene... ¿Dónde está localizado? Vamos a verlo. Aquí está la entrada del agua. Este tipo de máquina cuenta con lo que viene siendo el sistema de rocío de agua. ¿Qué quiere decir? Que una vez que la ropa se está secando, al mismo tiempo avienta agua si nosotros la programamos para que la ropa supuestamente salga planchada. Y si notan ustedes, aquí trae la manguera. Cuando nosotros jalamos lo que viene siendo la puerta, no me percaté, ojo, no lo tomé en cuenta porque no creí que estuviera ahí. Siempre por lo regular tenemos acceso para desarmarla. Aquí está lo que viene siendo la manguera, ¿ok? Esta manguera se salió de esta parte de acá. Y este es solamente un conector que ya saben que si presionamos lo que viene siendo la valvulita esta hacia arriba, lo liberamos o lo abrochamos solamente así poniéndolo, ¿ok? Bueno, ya para poner todo de regreso vamos a poner lo que viene siendo el tambor ahí en su lugar. Lo metemos hasta adentro. Ya que metimos el tambor hasta el fondo, entonces vamos a meter lo que viene siendo la banda. Aquí está la banda. Y vamos a meter la mano. Vean cómo lo vamos a hacer. Vamos a meter la mano para adentro. A ver si se alcanza a mirar ahí. Y pongamos lo que viene siendo la banda aquí en su lugar. Aquí está la polea, acá está la polea. La polea no se alcanza a ver, pero ahí la tenemos. Vamos a ver. Por arriba lo vamos a pasar. Y luego le vamos a girar a la derecha para insertar en la polea del motor. Ahí está. Perfecto. Ahí quedó bien, facilito. Estos tornillos sirven como ganchito, ¿ok? Vean. Listo. Ya pues ahorita solamente vamos a poner lo que viene siendo la puerta. Para poner lo que viene siendo la parte de abajo, ya le pusimos la parte. Ahorita les voy a enseñar cómo vamos a poner la parte. Entonces, para poner lo que viene siendo esta pieza, es lo que les había dicho, que la puerta no tiene por dónde meter la mano. Entonces por aquí tampoco nos cabe la mano, obviamente. O a lo mejor sí, a lo mejor no. Ahorita vamos a ver cómo lo hacemos. Pero ahí está. Vamos a poner la puerta de enfrente ahorita.